E vwala, biensir, mo swet zot tou labienveni atraver lezond de mauradio.com. Mo espere ki zot pe tann mwa tre bien. Mo panse mo ena enn ti grinsman dan lezorey, me on va essayer de faire ça mieux tout à l'heure. Pou linstan, mo dir zot labienveni atraver lezond de mauradio.com. E wi, la kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou labienveni, mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar atraver mauradio.com. Zot konn tre bien, enn vandredi swar, enn mizik san frontier. E wi, ena enn tipe partou dan lemond e biensir dan losean Indien osi. Enn sali, bienveni a Ingrid Gizmo, Marie-Michel, Yoni Jonathan, epi nou ena osi Ludo Jean-Noël Chicoré. Sali a zot e bienveni atraver lezond. E Dina Rahim, bienveni. Est-ce que le son passe très bien chez vous ? Eski zot pe tann mwa tre bien ? Eski zot pe tann lamizik osi bien ? Fer mwa kone. E wi, se vandredi swar, se vandredi swar. Se mauradio.com. Se Mizik San Frontier. Et n'oubliez pas de partager la page à vos amis, mes chers amis. Ah oui, et partagez la page. Invitez les voisins, voisines, cousins, cousines, tontons, tantines, et tous ceux qui dans la cuisine. Ah, ah. Est-ce que vous êtes prêts pour démarrer cette émission ce soir ? Et voilà, on va tout de suite, ki zot dir ? Eski zot inn pare ? Nou ale e nou large. Mambo Mbaya. DJ Bunny. Et là, j'espère que ça va mieux, hein. Faites-moi savoir, s'il vous plaît. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Sullivan, Sullivan, Sullivan Abdul, bienvenue à toi. Salut, bienvenue à Sullivan, Sullivan, Sullivan Abdul, bienvenue à toi. Eski le son n'est pas bon? Alor, donk, la, seki nou bizin fer, hein, nou bizin trouv kelke soz dot. Ah, mo espere ki sa pou pas tre bien, la, hein, mo pa kone ki pe arive. E voilà, mo blok sa pou linstan, nou get enn kou ki nou kapav fer pou le son. Et si ça marche, ça marche, si ça marche pas, ça marche pas. On y va, on va essayer, on va essayer, hein. Alors donc, voilà, sur le www.amooradio.com. Alors donc, voilà, hein, nou get enn kou, qu'est-ce que ça donne, si ça passe? Eh non, ça passe pas. Ouais, ça ne passe pas, me pa fer nanye. Donn mwa kelke segonn. Mes chers amis, mo res la, mo pa pou bouze, mo pez mo mikro, me res sur place. Nou pou kontign lemision, mo fer enn manier ki zot gagn son. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Madeleine Tondi. Salut à toi, Madeleine, bienvenue à travers les ondes. Est-ce que ça va mieux chez vous? Est-ce que ça va mieux chez vous? Faites-moi savoir. Et voilà, je ne sais pas pourquoi, mais on va essayer de faire le mieux pour vous, mes chers amis. Alor donk, mo bizin blok li ankor enn ti kou, hein, ki zot dir. Hein, nou avoy zot sa, nou tir leson, nou gete keske sa donn. Et maintenant, zot fer mwa kone si sa marsh, hein. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout lemision de Musique sans frontières, bien sûr, et voilà, enn ti nouvote pou zot. Alor, donk, kan mo dir enn ti nouvote, sa ve dir enn ti sante ki zot konn tre bien, petet, e ki finn repran par Mario Justin, et la chanson s'appelle Vivre sans l'espoir, ki pou sorti biento dan so prosin album. Alor donk, voilà, mes chers amis, je m'excuse si lamizik pa pe zwe bien, me mo pa kone ki fer, mo pe esey fer mon mie isi, hein, donk, voilà, mo pa kone ki inn arive, ki pa'nn arive, ki soy, ki pa soy, me pa fer nanye. Alor, les nou ale, e Vivre sans l'espoir, les nou al ekout Mario Justin, e de ki sa sante la pe zwe, zot fer mwa kone si sa marsh, si sa marsh mie k'avan. Alor, donk, si sa marsh mie k'avan, leka fer mwa enn signal, dir mwa c'est bon ou c'est pas bon. On y va. Konsantre, mo dimann mwa konbien tan li pou dire. Pa kapav touletan, ti mo pasians, enn zour mwa pou enn leboner. Depi mo ne, mwa tou malere. Zordi mo pankor kapav reisi. Li tou mem ki mo, me mo panse mwa kapav, mwa pou toultan sa. E vwala, mo panse ki mo ena enn problem teknik inpe spesial. Donk, mo bizin dir zot koumsa, mo pou aret lemision la pou kelke minit e je vais revenir apre. Mo sey fer enn fason ki le son pas tre bien. Donk, je ne sais pas pourquoi sa pe pa pas bien ce soir, pour une raison ou l'autre, je ne sais pas. Mo pa kone ki mo'nn al fer, ki mo pa'nn al fer, mo, je sais pas pourquoi, mais voilà. E mo pou koup le live pou linstan. Mo dir zot bye bye, e donn mwa anviron 15 à 20 minutes ou peut-être une demi-heure, et je vais revenir sur les lives. Il est encore tôt, il est encore tôt. Alors donc, voilà. Mo pa kone, mwa, j'essaie, mo pa anvi koup live la, me à la fin du jour, mo trouve ki va dir, mo bizin koup li. Les mwa zwe ankor enn ti kou, mo gete qu'est-ce que ça donne. Alors donc, voilà. Eski zot pe tann mwa kan mo koze? Zis lamizik ki pe zwe move. Alors, est-ce que moi, quand je parle, ça va bien? Ou zis lamizik ki pe zwe move? Sa ki mo anvi kone. Parski mo ena enn problem lor mo mikro, mo pena problem, me mo panse mo ena enn problem du côté de la musique. Alors, mo pou rese lamizik ankor enn kou. Zot gete si sa march, fer mwa kone. On y va. Konsantre, mo dimann mwa konbien tan li pou dire. Pa kapav touletan. Pasians, enn kou ma trouv enn lebone. Depi mo ne, mwa tou malere. Ki sa di mo pankor kapav reysi. Et voilà, mais en ce cas, seki mo bizin fer, mo bizin aret lemision pou kelke minit, et puis je vais revenir. Reste sur place, zot pou gagn notifikasion. Alors donc, dès que zot gagn notifikasion la, zot kapav retourn sur le live. Alors donc, mo pa pou kapav kontign enn live si zot pa pe ekout lasanson tre bien, kouma bizin ekoute, e sa vaut pas le coup. Alors donc, je vais essayer, mo pou eseye fer mo mie, je vais essayer de faire mon mieux pour être là dans quelques minutes, mes chers amis, et sois patient comme je le suis. Allez, allez, allez.